Her kasê çi dana werne? Şiya, porê xo derg o. Gözleri kırmızı, kendisi siyah, böyle simsiyah. Çok korkunç işte. Her kasê zixnayna ma çêneka, cênka yanî. Nisena golgu, golgu fetelnena. Rozê di roj se ke mormek se keno ke axur de zaf terpaysîyeno. No emin beno, kono qesate vano, acaba na çik a, yanî çi terpaysîyeno? Sono ke porê ustorî ate munto, bercîl munto. Munto ke vato demek ke na Elkasî yanî sena ci. Va xo rê vaj roza emin keno, beno roza bîne, beno qerisaqis keno pêşta ustorî ra. Keno pira, Elkasî sê yena nîsena ci, yena nîsena sor ra sono ke Elkasî ser o zor da. Cêno pê ano war, pencere goçin keno axira. Peynî de nafay beno, keno sac bere. Nan mîr kenê, leganê nan mîr kiro, bexo mîr kiro. Pozena nêpozena no nan nêqedîno. Neyse, na ke çiqa ke no pozena taziz vana, ne se beno yanî, ceza mi ke çik a bidirê mi. Axir ceza to vato çik a? Yedî sulale ma, hewt sulalanê ma tobe ke hetê ma ser mî. Hîrê defê vano, hîrê defê a tobe kena. A zaman verdano ra, verdano ra sona. Têsana, têsana. Ha. Ha. Bismillah. Bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Karabasan. Bizde Elkasîyo derler. O Elkasîyo yeni doğum yapmış kadınlarımızı korkutuyor. Siyah bir iple bağlamış ya, o ipi yatağın etrafında dolatıyorlar yaşlılarımız, bağlıyorlar ki Elkasîyo ondan ceza aldığı için korkuyor ondan. Ha, sarımsak, ekmek, bunlar da bırakıyoruz. Bêrê o, bêrê ronê. Suyla süpürgeyi de yatağın altına koyuyoruz. O şekil yaklaşamıyor yeni doğum yapan yengeme. Bebeğimize de yaklaşamıyor. İğneyi de yatağa neden yastığa batırıyoruz? Onu da ceza olarak iğneyi batırmış, sacın önüne koymuş ya. O şekil ondan da korkuyor. Cênka dixiskanî se kena? Kes ke leyê de çinî, ma çay pînîmî? Ma at çêneke, yanî cênke tersena ra. Cênk a kes ke leyê de çinê bî, yena leyê de nîsena ro, tabî bena têsu veyvke, cênke. Bena têsu ci ra owke wazena. Kona tonê ma, aynı bize benziyor. Sona owke ci rê ana, muya serê xo ancena, erzena wertê bardaxa owke, taske yanî taske. Erzena ci, a simena, a muye direktmen sona zerrê aye. Oza de cîgeranê aye qurfnena ana. Kadın orada ölüyor. Cênk oza mirena. Mirena, yanî belkî ki domanî bena. Yanî o zaman, o siften eski zamanlarda. Belkî ki domanî bena. İşte ara beklemiş keyme. Çiqa ke vaze korkunç a, şo a, kuroxin a, kam ke bivêro terseno. Gözün aydın. Torun olmuş. Allah'a şükürler olsun, benim torunum olmuş. Siz oturun, biz bir şeyler hazırlayalım. Hadi sen hazırlayalım mı? Biz bayanlar da işte dört beş bayanımız birleşiyoruz. Oturuyoruz, sabaha kadar eğleniyoruz. Dani yapıyoruz. Çerezimiz var, kuru yemişlerimiz var. Öyle olmaz ki, el üstüne atıyor, kimde fazla geliyor ki o başlatıyordu canım. Bu hile oldu. Zaf mekir, qîmetî hêna şîya. Ya, gördün mü Sultan teyze? Tamam. Tamam, bir kere daha yap, ben de öğreneyim. Yeter, yeter. Yok, bir daha yap, ben de öğreneyim. Ben kimseye göstermem. Teyze, ben de öğrenmek istiyorum. Ben vermem sana. Hem kendi aramızda eğleniyoruz. Gırgır şamatalarımız çok oluyor. Eğlencelerimiz güzel oluyor. Ama sırf yatmamak için. Yani uykuya dayanmıyoruz ama bir arada da eğlence yapalım. Yapalım ki yatmayalım. İki çocuk annesi. Aynı bunlar bende de yani geçerli oldu. 3 gün, 3 gece beni de beklediler. Bu şekil eğlendiler, saz çaldılar, genç kızlar oyun oynadılar, birbiriyle şakalaştılar. Yani bunları ben de geçirdim. Erê mi va ke beşîme, tu ça dîna ma rê kerda tarî. Wile mi